Je bhante bondone ami ecche iyot punjo hola thubo hone ecche amar punjo hon agede gojje. Sei Kamalanagar Chakma District Council-or ADFM-or founder sroddheyo Boddo Sthobir Bhantere tar muluk muluk hodaloi amare Bhogoban Buddhor bahini gocche dhormoan jati mono bidire pudi tuli pari para, se hodanoi amare lugi di guribar lai ami bekkuno toppettun di at jurine kamona guri, di bariyo kamona guri, tin bariyo kamona guri. Hissu ekkan hobar agedi, dayokkun do ekku hoda arambo oile, 45 hoite 50 minute do homedi boi thei paro. Oneke balokkon olo boi ago tumi. Senotte ama idu guri ekko bari apon dayok Doctor Buddhodon Chakma, ex MLA, ta policy ekko adopt goronge mui okto okto manuchunor obottani sene sei. Ekkena ada minidotte ekka darebatte nolagun soron pora tomar. Aro 1 ghonta boi thei paiye dhormo desona arambo oile jar jar theng sulo ekka uju guri da. Jattun mone hoi dare pariba. Ekka atteng uju guri pariba, homor uju guri par, jar jar mone hoi de. 1 minute-o haja acchette. De ekka theng sor goro. De thano te jara jara ekka thani thanai oi, atte atte boi paribi. Aro je atto 10 second age ene. Je ekkena hoi hullo no ujje, tarare daruyo, ta dole para. Buji jogoi bun. Buji jogoi bekkune ekkena parle. Guro, sigon guro jara agon, tarare ekka samalibar chesta guriba aide. Bhante jate soron suru guriba laga. De bojo sale, o, hiju dokke aram olo, sunjug olo do. De obo. De bojo, ja jagatte bojo. Te sale hoda hona bondo goro ebol de, hoda no hoyo. Dhormo sobha bo ekka kham obatte, nibir obatte sale bekkune song gurine sale tinbar namo tassa hoi ami sale ekka song guri. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Santi, aro santi guri monanore ar porananore borenei bekkune nibir guri theba ei ajagan dolo. Ecche 19 tarik October mas 2025 Ingreji. 2569 Buddho bojorot ecche Tripura rejjot Goinama adamot Santi aro Moitri Buddho Biharot sroddhaban sroddhaboti dayok dayikaune auje sroddha loi jukkol gocche ei danottom Kothin Sibor Dan holabot mui sorboprottom jei mohapurusso abirbab onei ei songsaran goda progga aloloi por oi jeyegoi, sei Bhogoban Tothagoto Sommok Sombuddhore mui bondona gorong. Sei poredi tar degei di jeye nirbanor pottan dhormore mui bondona gorong. Sei poredi jidukku bhikkhu songho otito jiyon, jidukku onagoto ebak, jei bhante songhogun idu ecche amar MLA sappi holo para international bhikkhu songho ecche. Bangladesh-ottun sroddheyo bhante dagi, Tripurattun sroddheyo bhante dagi, sei loge aro ecche mui Mizoramottun, aro nana jagattun egottor oye ei dol sodorok phulo bagano dokke ranga gombhir ei bhikkhu songhor holabot sroddheyo bhikkhu songhogunore mui bekkunore mada longe bondona gurinei di ekkan dhormo hoda hobar agedi aro patturu turu janang. Ei je dayokkun jara jara ecche ibot sojjo dojjo gurinei guri sroddhai tubei agogi, se moddhe amar jador ohongkar, amar jador gorbo, Miss Santona Chakma, minister, sei loge Babu Shambhulal Chakma, idugor MLA, sei loge jidukko bujo hijiye manuj, mile morot, dayok dayika ecchon, tumi bekkun gore bare suge mongole theda, bekkunor dhormo sokku udoy onei oi, oggenar sokku duribhuto oi jedogoi, progga sokku huli do, dhormo rojjan buji pareda, edokke ekkan moitri bhabona loi hoi ekkan mui dhormo hoda argani gorongor. Begottun akke thank you janem. Ecche ibot mor ejanar pijedi jei dayok dayika uni kothin sibor dan guribattei uddog loyon ar jigune dan dokkine gocchon, sehattei tomar proti mor ekkan sneho, kritoggota, aro hojpana, special aro olode sadhubad olode amar Dipan babure. Ei dakkot Tripura Dhammatorot ejanar pijedi mor begottun akke phang jiyen grohon gocchong, jiber darai aro bad bagi program ani oi jabot attend gocchong mui. Sei manuccho olode Babu Dipan Chakma, te more phone gocche, horocche mor mocche hoda batta boddoro ek dibar hoda hoye, hojoli moro gom lakkegoi. More Tripurattun 2-3 bojor age hoite jogajog gotton de, mui 2022-ot ecchonge, se hoite aro ei no parong, ar ham bejo nei. Ei no tangorong. Hi jani gom lakke tar hoda battani hub dole request gocche. Obo ekka jittur pare ekka somoy nigile sang, iyen babine babi ecchonge. Sehatte Dipan babu loge jidukko tomar team, je aro jidukko dayok dayika agon, bekkuno sidu mor special thanks aro hojpana. Sittun bej aro mor hojpana moitri ei hiyongor bihar oddokko bo de. Dayok dayika do haje, dayok dayika tara do haje elak gelakkoi. Tedei do ami hiyongo ajol girosso do bhantebu. Te bhantebu ecchong dorinei tar je horocche mor mocche gorbar proti je ekkan lobiyodi hoda batta, ei jinissan denedi ekkore mo poranat aro ekka hulo jeyegoi. Je girittoi idu jotto jeda san na keno tumi, giritte manuj jokke ekka no matte no matte, ekka madong no madong obak je ekkena, tara doge tara guri thebak, gai gai pittiyen poranan hulumudi ege se ekkena. Hintu se jinissan mor feel noi. Jen nahi mui mo goranottun aro ekkan gorot hiyongot ecchonge edokke guri je, idugor bhantebor je ekkan aponota je horocche mor mocche hojpana, ei jinissanore mui begottun bej gom lakke. Ar senottei mor abuso bhantebo borsadi te mottun ekka sigon oi, sette mor tar sidu mor opurondi hojpana jana. Ecche mo monanot huji. Aro senottei je ecche bhikkhu songhogun Tripura bhante, Dejo Rajbono Biharo bhante, Mizoramo bhante, ek loge egottore o sade gom no lagegoi. Ibot bonoyo no dege ar gonoyo no dege, sudu bhikkhu songho degede oni. Toma edokke dol gurinei bhantegunore tomar jonommo sebar mone hoi na egottore? De ekka bekkune tinbar sadhubad do sale. Bhogoban Buddho hotte seran bile omohodo suk, jenir hono tulona guri para no jai. Suk do nana manye nana ronge nana babotte guri ekkan sukkonore bhog goron. Hintu seran suk, jenire hono onyo sukkoi tulona guri para no jai. Senore Buddho hi hoi? Sukho buddhanang uppado. Manuchor jinghani do peyo parotto. Hintu Buddho utponno ona, jei manuchor sikkeyani penei pei manye jibon sartok guri pelan, nirbano pottan degei diye. Edokke gurinei Bhogoban Buddho jokke sokke jonom no lon. Bhogoban Buddho jonom lobar ekkan somoy age. Jokke sokke Buddho jonom no loi. Senottei moddho bhubonot pittimit Bhogoban Buddhor abirbhab matroi sukhokor. Ei sukkanore onyo sukkoi honodin tulona guri para no jai. Jei songsaran ondokare, andare, goda gurgucche gudo maille no dege, sei obidyar ondokarot joli joli thaide songsaranot Bhogoban Buddho dokke gyanor aloloi por, proggar aloloi por oi jaide. Ekmatro Bhogoban Samma Sambuddho darai siyen possible oi. Senotte bile sukho Buddhanang uppado. Sorgo siduyo pojjonto Bhogoban Buddho bodhisotto dokke Buddhotto lab guribette idu jonom lobogi. Siduyo nahi kolahol oi jaide, o moddho bonot ekko bodhisotto jonom loyegoi Buddho obo gurinei. Kala Debala risi hoda sunnone. Suddhodon raja guru thakurbo hon sorgot bile dhyan gorette ekkore olor somadhit boji agede. Hi holor obo joyor ullas iyegunor, debotagunor hi olode? O, hi olo jani paillode? Bodhisotto moddho bonot jonom loigoi Buddho utponno obode. Ei sukho Buddhanang uppado. Te hi? Sukho saddhamma desana. O, Buddhor sikkegan desona gorana, jei desonaganot bana dukko, dukko somudoy, dukko nirod ar dukko nirodor sei jaganot lungi bilottei margoganore, Arjo Ostangik margore desona gora oye. Ei dhoronor ekkan saddhamma desona gorana, ekkan suni pana hub ekkan birat sugogor. Tui noyo sunoj honobar, ekko manye honodin tore desonayo no gore. Tui noyo sunoj, te nirbanor pottan hingiri adi jebe goi tui? At least te homedi sunye hono ekko manye degei di. Te na nirbanor pottanot adi jebo se jinissan ami aja guri pari. Bejara te noyo suni, hono jone degeyo no don tare. Hingiri lungibo goi nirbanor pottan hono lungibo goi ibenor hono ekkan ajayo guri para no jai. Senotte aro ekkan sug olode saddhammare desona gorana. Jei dhormoganore hiyore ekka gari gari hona, hiyore ekka ojolot guri tulona, hiyore ekkena mucche bacche jadana, hiyore ekka dangor guri degana, edokke hono ekkan jinis nei. Sudui moitri ar koruna loi, poran bolar mongol ok, ei chetona loi Samma Sambuddhor banigani desona gorana, ar siyen suniyo pana, o birat ekkan sugor hobor. Te hi hoyede? Sukha sanghassa samaggi. O bhikkhu songhoun jokke egottore thebak, hodai hodai doracchori thebak, probarona purnima huttun utponno oyede? O, ekko manuj, manuchor olode social being. Ekkan jagat bhanteguni tara beje hi mone hocchonde, hoda hole jauluk sristi oi pare, misunderstanding oi pare, ba hiju ekka bej hoi dilo, hiju ekka hom hoi dilo oi pare. Hoi ekko bhikkhu ekkan jagat borsa baj docchon doi, tara bappunde sillore somadire proggare gome palibatte hono jone haroloi hoda no obong sara din maj ami. Dokke guri tara ekkan rule dokke guri ekkan resolution loyonde dokke guri ai. Je ekke pindu soronot jebo, je ekke lungegi, te ekke hamani guribogi siyen hebatte, je ekka jer pore te huni guribogi ba edokke guri hamani bak gocchon. Jehetu hoda hole hoito ontorai oi pare, hocche baja jai pare, hiju ekka bej huo jebo, bej bujo jebogoi, jaguluk obo senottei tara mone gottonde bhanteguni. Hono jone ekke pore ami hoda no obong, sara tin maj borsa obo. Borsa baj ses onar poredi Bhogoban Samma Sambuddhore hajar hajar bhikkhu songhoi dega gora jan guru thaguror dorsono. Ei Buddhoyo sei jokke nahi ta sicchogune Buddhore dega guribek. Jen nahi snehor hoj peye poboi, bare gurettun elegoi bappoi ekkore hujiye bijer gore, "Hi put, gome royossoi, hedokke to posting, hedokke olo sagori bagori gora gele," hedokke bijer goron bap mai janiber mone hoi. Ei Bhogoban Buddhoyo singiri bijer gore bhantegunottun. Henjan bhantegon, sil somadhi progga gome oye do. Dayok dayikattun sari purotto peyone no po? Sari purotto hi? Seran dorkari jinis, lagede jinis, Changma hodai. Seran lagede jinis. Bhikkhu sramon brahmachari tigi thebatte ole, dharmik siloban bhikkhu tigi thebatte ole, dayok dayikattun nei alsi gurinei monot sroddha jaginei dagi so icchettun bhoktipurno mondoi seran jinis diye pore. Je jagat dayok dayikai seran jinis bhikkhu songhore dan no guribek hulo mondoi, se jagat nahi ikko siloban bhikkhu borsa baj dhoribar moto ekkan suitable jaga noi hoide Buddho. Sottun se hotte borsa baj bangiyo je pare hoide abotti noi ikko bhikkhu. Bhante, ama idu borsa baj dhor, ami tore seba pujo guribong, guri ara hono rokom phulo peletto gojei diliye. Bhante do phang loye bana gelo, hiye mone goronde oneke. Ebar dotte bebo, hono din edok din song phang gocche. Sengen noi su. Jodi phang goronar poredi, abban goronar poredi, jodi dayok dayika ei seran jinis, dorkari jinis jodi dan no goronde oi soicche, hi jinis? Daittogan hobor pana dorkari dayok dayika unor hi jinis dan guri pode tumi sroddha loi. O pindu boli, ekko bhikkhu re tumi pindu dan guri pode. Siyong dan gora pore goidi. Siyong dan gorana, se poredi hi sibor, onno aro bostro, bhante gum jebar, uriber, jar hal pocche rojei age ne nei, mojori age ne nei, siboran bej pada pada oye nai, bhanter sibor age ne nei, ei jinisseni hiyel raga pore, dan gora pore de, sroddha chitto loi. Bana bile somajot bile majik chanda bile 150 docchon de, ba 50 tenga docchon de. Nole bile somajot bondo guri dibek dhormo ulle manuj jonmole bile Mongol Sutro suni no embi pani dala no obo. Ei dore honorom 50 tenga maje maje dette. Ei anye sitto loi noi. Monanot Buddho dhormor songhor proti sroddha jagine jage ta monanot eja puribo de. Bhante dagi hi loi siyong ham dere? Siyong porjapto e dhoronor ala jala gurinei hebar tebar agede nei bhante dagi. Sokke tarattun ei ala jala guri siyong dan gora pore. Se poredi sibor, habor sugor, mojori jeni lage bostro. Te se poredi hi dan gora pore? Thebar jaga. O bhante salan uccher nahi? Hundi hi, hundi iye thobakko norom oi gelo hoi nahi? Hundi uye hadon, na hono ama bhante boi omohodo unduro hosto har puron gorot purine puri. Ei jinissan sa pore. Agiber mudiber ghor age ne nei, bhanter? Bondona guriber bile siyong hebar ghor age ne nei, gome gurinei? Dhormo desona diber ba bhabona guriber jaga age ne nei, bhanter? No tele seni sroddhaban sroddhaboti dayok dayike provide guri diye pore de. Set bhanter hona pore aro. O upasok, o ucche de, ucche de. Onek somoy mus ucche ngai se bhante unor hode hode de. No sunye dayokkuno. Hona hi dorkar age ibot? Hintu bejara huo porette bhantero. E, debabo hala no otte pani borer, debabo hala no otte pani borer, ucchette salan. Hintu actually dayogottun sroddhaban sroddhaboti dayogottun bujo porette, hundi banga, hundi tenjok, hundi hi osubide or nahi bhante. Hiyongot ejana mane bhante loi hakkon golpo mari lungi, e gelogoi no. Of course, Buddhore bondona guribe, bhantere bondona guribe, suge duge bijor guribe. Mone mone aro ekkan daitto daide, hudu ekkan osubide age nahi, hono ekkan jinis onoton age nahi hiyongot, jen amattun provide guri de puribo, hudu edokke guri ekka biji biji mokke guri toga porede, bhante no ojeleyo. Dayogor kortobbo iben, honna honna togai. Gora pore hintu siyen hintu. Dayok ole Buddho sasonor dayok ole ine gora puribo. Sen nombor olode osuk. Bhante sromon ole osuk oi pai, Buddho ole osuk oi pai, dayok dayika ole osuk oi pai. Toma pobo jibo osuk ole jen nahi tore ekjone oja no pore do, to pobo de osuk oye de daru hini de puribo oide. To purananot gai gai to pobor proti, jibor proti ekkan sneho, doye hojpana jinis agede. Osuk oye mane to puranan dum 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 gorer. O, mo sittibo osuk oye de, mo jibo osuk oye de. Tor puranan tol bolli, oi hon boiddobo dagi dim, hon doktorbo dagi dim, hon jinissen hele, hon iyan purane mager nahi, hi daru habele gom obo, mo sittibo, mo pobo, mo sibo. Edokke dhoronor ekkan sneho, je manuchunor Buddho dhormor songhor proti gobir understanding, sroddha jakke, ei dhoronor ekkan sroddha tara monot gai gai helibode. Bhante sromon osuk ole tara hi guribe? Daru dhormo, hospitalot nejana, ringi sana, tarare, osugor ekkan nature age aro. Osuk ole prottek munissoror hi bhante ok, sromon ok, atte guri hi ekka monan sigon oi udi. Dogan ole monan ekkan nonei ye oi. Se somoyot ekko gorom pani golocche bori diye nei, gori diye nei ole munissoro mon ekkore puran sigon oi udi. Sem bhikkhu sromono mono edokke oi, sen osugor nature te munissor do tarayo. Senotte bhante sromon osuk oye hole je hobor peye te sirit, je hobor peye te sirit, hobor dedi guri sirit, hobor dora ja porede. Hi hebo bhante, hi gora poribo, daru age ne nei, sangedde poregi, hamani guri de poregi. Tumi jokke osuk oba, to pobo e sagori guri age ba hudu baredi age. E hobor no peye, han no lariye guri age ekka ekka ogoman udi se monanot ba. Mo pobo gecche do gulo nolo osuk no parongor. Ahi olor hoboro no dore harai, phone-o no gore. Porane hoide se nijor hojpeye manuj ekka dagedi thedo. Ekka ekka ham guri didogi, dogon ole ekka hobor dottogi. Manuchchoro nature gai gai sigon hoide ekka, atte guri sigon hoide mo. E thik siyan ya bhante sromon oleyo, e se osuge bisuge bole um um hojpana loi support gora porede bhante bo monan jate bangi no jai. Iyen ekkan daitto ode, seran dorkari jinis. Ei seran dorkari jinis bhante songholok jidu pebagoi sidu te borsa baj dhoribede. Ar borsa baj dhocchon dayok dayika tomare phang gurinei puri pellon doi, hono ei seran jinisor uye age, sot bile ekko bhikkhu thaide possible mane suitable jaga noi. Bhat hei no pele, siyong no tele, bhante baji no pare, o. Habor subor no tele paribo ne? No paribo, sibor no tele, habor subor no tele. Thebar ekkan ghor nei, agibar ekkan jaga nei ole paribo? No paribo. Osuk bisuk ole daru dhormo hini diye, dhoronor bala mondo hobor dore iyeyo nei. Gai gai hiyonganot Buddho murti huloi age, bhante sik sikke guri. Se jaganot thei no pare. Ei Buddho hoyede ei seran jinis jidu pogoi, se jagat tumi borsa baj dhorogoi. Ei borsa baj dhori darai jokke nahi Buddhore dorsonot ejon bhantegun, Buddho pijor gorede henjan putlok, hi bhikkhugon, gome hadila goi do, sil har huttur olo, somadhi huttur olo, progga sombonde har huttur margo phol pelogoi nahi, Buddho pijor gore bala mondo. Bhanteguneyo, jigune eke opore hoda no honde, ek group bhante, adekke hoda hole jaguluk baje bilinei ei dore ekko rule regulation pass gocchonde. Bhante, ami borsa baccho hub dole paleye. Emon ekko rule baneye, ama sara borsa baccho jidukko bhante hiyongot elong eke opore mada ulo nei roye de jare oi. O Buddho senore tiroskar gocche. Sene dokke ha. Na, iben biggogone, ei dhoronor ponditgone, Buddhogone edokke rule, edokke regulation prosongsa no goron. Egottore thele, bhante sromon jokke ami egottore mane ei bhikkhu obongi, ami ekmatro Buddho putro itturoi. Amar bei, ibe bor bei, ibe guro bei, ei sneho jinissan amar baba poribo, moitri jinissan tha poribo. Senotte egottore jokke thebo, senotte manuchunore hi hon, social being hoide. Manuj oleyo te egadacche guri thei no pare hoido te bhante oleyo. Dayok dayika lagon, manuj lage, bala mondo anagona gorana lage. Senotte ekko manuj pet pire udilo, osuk olo, ese olo, tui hoda hona barrier agede, sen doi bondo agede, sen doi hoyo no parlo ta monor bedona. Senotte manuj jokkene ek loge jokke ami thebong, hono somoyot hoda battai moitri guri de haje thebong thebong. Hono somoye je hono ekkan jodi misunderstanding ole, hiju ekka hode hi ekka ekka hi anyari hologoi, ba hi bujiyebo ekka habak jabak guri bujji, ei dhoronor jodi misunderstanding hono ekkan jodi thele, ei senotte Probarona Purnima, o, Sanghang bhante pavaremi dittena va sutena va parisanghaya va, edokke rupo gorette. O bhante songhogon, mor je hono hanat thanat beboharot, achar beboharot, sil somadhit prokkat jodi hono ekkan jodi ogunor hono ekkan jodi dussil bojong, edokke jodi mor ekka hoda battat solon pironot jodi bebohar, jen dhormo birodhi, jen Buddho birodhi, jen dhormo birodhi, jen songhor birodhi, ba hi tor sondeho yo agede. E bhantebo hamakkai mure mure omuk degan gorede parapang, hamakkai e sillo bongo gore. Ene ole tare di soge no degong, dori no pang. Mo monanot suspect agede, hamakkai omuk sodanan gorede. E dhoronor jodi ekkan sondeho yo thele tui more hulo mondo oi ho. Hamakkai jodi mui se bhulan, se bojong jinissan gori thange oi, mui admit gorim, mui songsodon gorim senore, mui correction gorim, aro poripunno oi jemboi. A hono ekkan bhul bedona thele more map goro, muiyo map gorilung, e ottogan olode. Senottei pabarana. Ami ek loge thele edokke do haje ekka ekko oi jaiyo munussoro oye. Senottei bhante sromon ole sukha sanghassa samaggi, egottore thele, o, ami hoito pholona siccho, dobona siccho, jehetu Buddho nei amattun, o, ekko manuj tattun satto puo elak. Satto puottun aro paccho paccho puo oi jeyondoi, nadin olakkoi. E se nadinunor aro serbo paccho olakkoi, ektal dangor no obogoi. E thik siyanye ami hoito pholona siccho, dobona siccho, omugo somugo siccho oi pari. Bhogoban Buddho putro hole gai gai monan sroddha jagile, moitri jinissan gai gai ei jaiyo sot hono ekka e bhikkhu se bhikkhu nei ar. Jen nahi somudrogano dokke gobir moddhe iyegan Buddhor sasona. Senotte Buddho sidu manuchchune Bharottan do Hindu somajot elo do. Brahmon, Khattriyo, Boisyo, Sudro, tumi do Bangalo loge te manuj jadi bujiba ini hole. Ama idu explain guri de pare Bangal nei, ama idu hom. Hi Brahmon, hi Khattriyo, Boisyo, Sudro manye no bujon sidu. Tumi jadi bujiba mone hoi hai hure Bangal agon guri. Uccho niccho bedobab ei sei jinisseni. Mui bile dangor jati, te bile mottun sigon, Sudro jati, ospriccho, ei jinisseni agediyo elo se somoyot. Dhormo, emon ekkan dhormo, tarar manonde se Issor bo sidu ba tarar ekko so-called God to idu jene jeyo soman odhikar no pai ekko manuj. Brahmonyo mujungedi jara se Khattriyo, Sudro boi do jagayo no ebo hai hure jebar. Emon ekkan sanskar, emon ekkan hajor ekkan jinis elode. Ekkan sorattun hugure pani hei pare, sugure pani hei pare, guruye, gadai, moje, oringe, sugore bekkune hei paron pani. Munussore hei no pare Sudro jati. Senotte B R Ambedkar-ore pidon de. B R Ambedkar-e Sudro jati elode Hindu somajor moddhe. Eto boro B R Ambedkar, sidukko degree loi, iskulot jeyede ek polla no dego ta story porile. Nolkup sigun hi honde, pumping guri guri attoibo keng gurinei pani tulonde, nolkup no neyonde. Siyettun pani heyede ek polla B R Ambedkar-e. Dekkon Brahmonuni, o ma, sek hajor guri dilo, osuci, opobitro guri dilo, majjon B R Ambedkar-ore. Ami Brahmon Khattriyo pani heyede seyebo, doribar hi odhikar agede tar, o ma. Te senore suddho gora porer, hi loi gora porer? Guru muttoi gora porer te suddho. O Buddho. Otoso sei soraganot guruye gadon, sagole gadon, ede gadon, guru moje gadai bekkune gadon. Onek guru moje do sora do agon. Sigunotte apotti nei. Munussore theng bureye goi apotti age, Sudro jati. Edokke gurinei ekkan Hindu somajot eke opore gola sibi didi edokke ekkan jinis elode. Bhogoban Buddho jokke abirbab oye, Buddho hotte, Buddho sasonan olode like an ocean, sagoro dokke. Ei je Ganga, Jamuna, Saraswati, te aro hi Dergango pani, Monugango pani, hudugo hudugo pani no bijelloi. Sagoranot jeye mane siyen bana sagor, bana pani agede sot. Honobar ado pada loi tui enjori tuli loi paribi. Iben bile ama Monugango panigen gurinei somudrottun hono betai tuli loi no pare. Matro gombhir sagor, tip tippe jol jol je sagor. Ei thik sedokke. Brahmon, Khattriyo, Boisyo, Sudro moi duele majar ayo nei. Buddho hotte muktir pottan bekkunotte hulo. Ei senotte Buddhor sikkeanot aoje munussore ekkore mane goji loyo. Ibot to hi maramari, tela teli, geja geji nei de na. Ei thik senne bhikkhu songho olode. Tui do ole gorib manjo poi parot, do ole Maharaja poi parot. Gabur guri guri, ham guri guri haide manuccho pobo ecche bhikkhu upasampada lologi. Narendra Modir bagine bu, iye, ba hi idugor bile Manik Saha pobo bile helle upasampada lologi, ba Raja Maharaja bor pobo bile helle upasampada lologi. Jehetu ecche upasampada loyede gorib manuccho pobo, bhikari bo pobo ecche upasampada loye, helle jodi hono ekku Kejriwal-o po oide Manik Saha poyo jodi sromon bhante on didi oi, salam gora puribo edare, haron seniority matter gorede, te akke ecche de dhormo pottanot. Brahmon Khattriyor hono ohongkar nei ibot. Soman dhormo pottanot sil somadhit Buddho soron je akke jeye, sibe ole seniority bondona gora puribo. Ei jinissen system an denei de munussor mugdho oi jeyon doi. O, ibeyo ekmatro Guru Thakur, jiber hono bedabed nei, edokke gurinei. Ei somudro dokke ole bhikkhu songho, he? Ami omugo siccho, somugo siccho, Tripura hoile, Bangladesh, Mizoramme porichoy dibette ole oi pari. Hintu Bhogoban Buddhor onuyayi ami ta siccho hole bekkan se hono ohongkar ejede, hono ekkan sigon dangor feel gorede jinijo noi. Karon Buddho dhormo songhore jokke tui pobitrota guri jokke sroddha guribi, to monanot gai gai moitri. Hingse mane odhormo, tela thelle mane odhormo, heja heji mane odhormo. Ei senotte ecche hub huji, sukha sanghassa samaggi, mui aja gorong bek bhanteguno ekdin ama idiyo berebakkoi, sidiyo jebak, edokke guri ami mane program guribong ba meye doye guri thebong, bekkunoreyo mor batteni mui janang, mo pobitro poranottun. Ecche so tumi mo dhormo desonagan mui dibak gocchong de. Ek olode ami Buddhist. Te mui toma idu hitte ecchong? Dhormo prochar sombonde ekka ek bak, Kothin Cibor Danor bornona sombonde, pholo sombonde, jehetu onege hosto guri dan dhormo gocchon, tara porano do ilok siyen ek bak mo iyegan. Te aro olode se poredi bari ekka somoy tele Oboidana Forest Monastery, ADFM je hon, what is ADFM? Se jinissan ekka re bujei dim somoy pele. Te mui ecche pottom pollabot olode dhormo procharor poidene. Mui ecche je Tripura eccho. Mor goror attiyo, babar ekko sodor bei, ajur ekko sodor bei, bai ekko bagine bolte ekkoyo nei mor idu. Te Tripura hene elung mui sidurottun, jonmo oye Mizoram rung rang 2-2 bojore mor. Ecchonge idu Tripura hene elung. Degongotte mui, o, Changma jat hene ecchon. O, accha, Changma jat ogai. Tumi jodi bidhormi odagoi, tokke madat de oda hiye, hiye je lamba dari odagoi, hiye jodi ekkore aro nana je dokke guri jodi odagoi, tao do ai jana na olun bana Changma hole do ai jana noi. Oma, igun do hi ama Changma jat, sei loge aro ekkan dangor jinis agede, hi Buddhist-e na, sene ejana oyede o. Onek Changma Christian oyon doi di, hode hiye Musulman oyon doi, dejo sidu, a sigun oidu do more no elung mui. A Tripura itte elu. O, Buddho dhormogan age henette, palan henette mui ekko Buddho bhikkhu sene ejana sombhob oyede, karon mui Buddhist-e. Te aro ekkan jinis ejette olode, ai Buddho dhormogan mui hingiri hingiri pelung. Mui do Arkanit hoi jeyongoi 2569 Buddho bojor. Bhogoban Buddho Mahaparinirban lab gocche do 2500 bojor already oi jeyegoi. Te Buddho dhormogan mui hingiri pelung? Degongotte ekka guri durot gele, o, baba dai Buddhist elak, senotte muiyo Buddhist oyong, Buddho dhormogan peyong. Aro ekka durot gele, baba dai hingiri Buddhist elak? O, bhante soromonune tarare dhormo hormo sige didi, e sanskar sanskriti sige didi royon henette, bhante soromonune tarare sil don, dhormo sige don, se society-t elak senotte baba dagiyo. Hoito bhante soromon nei gurinei hudu sine sinyori thedakkoi, onyo dhormot je gelakkun hoito enyo possibilities thei pare, oneke oi jandoi, sini guri ek iye guri telegoi sinyori gai gai mon poran bodoli jai, onyo somprodayor dhormo loge mije jandoi, ar togile sung no pai igun, edokke debagoi tumi. Iyen ekkan oi gelo, o bhante dagi nahi Buddho dhormo sige didi baba dagire rageyon. Te ama Changma bhante un huttun oyon? Aro ekka gobin guri gele go hare deba tumi? Changma bhante uno oboladi jodi aro ekka bijire sode oi. O, Arakanottun, Burmattun na e bhante gun Chittagong Hill Tracts-ot ecchon de. Theravada Buddho dhormo anda ecche hille peyede ami ba ekka sengi ai. 100, 200 bojor, 250 bojor ba 300 bojor oi pare obode ai, sedokke oyede ai. Gome pure Theravada Buddhism-an padocche de ai ami. Dejo moddhe bile ejo hodokkani jat lori tori agon, no? Na bile se lori agon henette lori gobongor mui senne noi. Onek manuj agon je lori gobon de edokke guri. No. Moddo lorigun dele aro kritoggota borede monanore. Mari te pure Theravada Buddhism-anor moddhe aro oboladi pure Theravada Buddhism-anor moddhe jen gap roye, se gap-anore jora donde lorigune. Ei loriguno jodi no thedakkoi, at least ami Buddhist, Buddhist guri oi pare Musulmanor hiju sanskar sommegi tara idu. Oi pare hoito Boiddo ali, Toiddo ali, hoite Hindu dhormor hiju hodokkani sanskar sommegi. At least je main dangor jinissan do ami Buddhist nang di royon do, indittun sittun ekka mijel oyede ai. Ei lorigunei nahi Buddho amolor sei puroni dol dinnore ar ikkunu pure Theravada Buddhism je ami peyei. Moddho andar somoy bore, hono ditte somoy bore, honna jora lagedi, o lorigunei nahi Buddhist edokke puja pat guri guri, at least ami Buddhist, ami Buddhist ei jinissan mani mani royei ene na ama atte boronga aju piju hoite. Sene na Buddho dhormo peyede. Lorigunor proti kritoggota jaibo gome babittun. Ei loriguno jodi no thedak obosta hi odo hoide gulo amar tomao. Hoide Buddho dhormo tago no pelong ami. Senotte tarar protiyo moitri. Jaok, somaj uttan potonor loge, somoy change onar, poristiti bodolanar loge loge lorigun tara son mane tara hom oi jeyondoi. Bhaggo bol amar pudi utte Theravada Buddho dhormoan ami peyei. Bari bhaggo dol oye amar jige bul putti. Aro toge jele hi dege? Uma, Mog bhantegun na Arakanese bhantegun, Burma bhantegun. Language barrier elo, bhasha no bujje, hana dana no mille, poristiti no mille bade. Ek jagattun ek jagat thanagoi hoda batta no bujje, itto noi, sodum noi, bari hosto. Hoda no bujjori. Dogon ole tumi golpo dur, mui bile ekko Mog, tumi Changma. Tumi hi ekkan rohoccho hoda hudine hudi mon huji guri golpo dotte hedek hedek ajo. Mo monanot kuduk kuduk ekkan jabatte, iguni hono more utteri madon na, ei rojona gorot mui jehetu no bujong. Bejadi loge thelegoi sedokke ekkan feel ejede okto okto misunderstanding oide. Hoyto hoda no bujje guri bejadi loge tana jara jara e jabot. Mui do onek bejadi loge royonggoi, se feeling an buji parong mui. Tumiyo jokke thebagoi ekkore Changmar roba danye guri emon ekko jadot. Hoda batta hole bana bana international language, hi international language, bubo hodani de. Se bara hissu nei ar bujo buji no oi. Sokke hi oi de onole tara mone tara ekkan hoda hoi hoi ajodon. More hissu noi odon tara, borongso more gom senne tarar ekkan babona. Mo monot igun hono more hi utteri madon na hi rojona goro. Ek sago ugure di sak, 80 sak pole huj huj guri ude siyon, more odon na iguni ekka ekka bit dega jai togon ole. Se jagat jo Mokkune Mogo hoda loi ama hoda hono mil nei do. Royon di di, ama iduyo Mizoram ekkere jele jidu obo, je Mog bhantegune age puroni guri elakke dhormoan sigeyon di di. Hoda batta no bujje guri eto hoito. Sokke dinor manuj aro hono facility no elak, gorib elak, sagori bola no elak, hudu elakke MLA sokke, hudu elakke BA pass manuj bek ham goriye, jumiye jumiye, buye buye, mone mone ye. Tobuyo Mog bhantegune amare dhormoan jittur pare, karga, mombatti-gun dhore de, iben do sige duon. Karga, hodo somoy emon hocche bacche Mizoram sidu, hoyede bili, Mog bhante bile hoyede harakkere. Karga do, kappiya karaka Pali hoda ye, iben Burmese-une honde Pali hoda, kappiya karaka. Ekko bhanteye binoy motte je hamani hodokkani ham guri no paron bhanteye. Ekko haragai dayoge guri dile sen hei pare. E sei binoyanore bhante boi guri no parede se beriyanore uccho guri dibatte sahajjo gore henette ekko sebok. Sibere hoide kappiya karaka Pali hodadi ejo hon Burmese-une kappiya karaka. Te se karaka, kappiyagan haba jeye karakagan roi jeyegoi. Karaka hode hode Changmaune haraga hode se ami dokke gurinei. Kobo hamade Changmauno. Ama Mizoramot ek somoy Moge ar Mog bhante ye ar iye jaguluk oye ekbar. Bhat poyot bojinei oje. Hoyede bile dol dol sak age, rei sak, mulo sak, ekkore bile rei sak ai, muris batte baje baje, noi na ami Changmauni sidole muris batte baje. Karka hoye bile, sak hele moriba hoye ode. Mog bhante hotte. Karka sak hele moriba. Hoyede, oi, oi, bhante, obo ai, hoye ode. Harakke bile mone mone hotte, ai, sakkani din magani he. Ama bhante hi holo, hi sak hele bile hi moribo? Sakkani hele moribong. Te bujje de sak hele moriba de, sakkani hele. Ar harakker side ja, bad bagi batton je dokken hele rannye sakkani mori jo no bade te hissu no gore. Ar moriba hoi te bujje de. Bhat peyot bojinei bek tunani suk pelo, bhante boi. Nei mori batte suk no pai. Koi mori koi, karka mori, hi mori bhante? Ar tomare koi none, sak hele moriba. A bhante, mui do hongotte sakkani hele moribong hine ten non mui se sakkani noi ora nang mui hissu no gorong. Ar jaguluk Mog bhante tuno ka sak hele morij bhat koyede. Ode bujjo de sakkani hele moribong ge kuri di toye goi dia dekke ha gele mistake hune moribebo. Bhante hor hi dekke na ina bij mijeli age. Edokke gurinei. Language guribar ekkan bari jaguluk edokke gurinei. E sedokke Mog bhanteun tobuyo kritoggota se tara idu. Hoda bujo buji no oye guri tobuyo hono na ekkan gom hebar unnoto ekkan haddo peyon di tara. Na gum jebatte gom ekkan bed peyon di tara ama idu. Na hi ekkan dol. Mog bhantegunor Arakan Burma jokke jeba tumi. Gorib bile bana idu agon siyan noi. Ama idu jiyan nahi sigon sigon gorib gonyo jaga adam age, Burma siduyo age dokke gurinei. Kintu tumi deba oide Burma sidu dayok dayikagun jingiri hedak jat, hiyongan sob somoi rajbari dokke dol sajeye, mogo hiyong deba tumi sob somoi rajbari dok. Madi dola loi baneleyo rajbari dokke tara hiyongani, gachchoi baneleyo rajbari dok, benga honga 14 benga bujare dol dol phul banande, cement oi baneleyo dol, mogo hiyong ekdom tip top edokke gurinei. Borong ama idu ene gom ekkan unnoto hana hei no pandi tara. Ama idu ene gom suk subide ekkan no pandi tara. Borong ekka mogorami han goromme mokke do ama Changmaun jidu jagat sengi ekka. Ekka sola dangor ekka han goromme ama Changmaun. Edokke manuccho hara hoyor oyon idi sigon tiyang noi, Barmichchuni. Hoda no bucche guri aro mokkuni. Ei senotte tara idu kritoggota jage ama. Aro jagede olode, accha, Barmichchun, Arakanichchuni dhormogan huttun pelak? Aro oboladi ekkena ek pojje gele debede, o ma, Somrat Ashokor nahi dangor obodan agede, o ami Buddho dhormo peyede. Bhogoban Samma Sambuddho Mahaparinibbana lab goranar around 250 bojoro poredi Somrat Ashoke jormeye. Somrat Ashok do Chanda Ashok, hub ragi mogorami Ashok ai, Chanda Ashok mane ragi Ashok ai. Bhogoban Buddho sikker sabat tole jokke hocchegi, Chanda Ashok converted into Dhamma Ashok, ikko Dhamma Ashok oi jeyegoi. Santi te ikkunu raja rejjot hono ottachar corruption nei ar ikkunu. Santi ikkunu Buddho dhormo procharotte ham gorer ar. Se hotte do ei Gandhara hoite, Afghanistan hoite, ebeladi Pakistan hoite, Indian subcontinent-ot goda dhormo prochar gocche Somrat Ashoke. 84,000 sotto, 84,000 bihar dan gocche de ami pede, yo, history boiyot pede, Somrat Ashoke. Siyene no huledi no huledi tar soyong jonmode puo ar ji Mahendra Kumar ar Sanghamittarare bhante soron banei dinedi ui Singhalot idu padeyede Sri Lanka. Sri Lanka un ejo Buddhist-une oi baji agon etogo. Sona Uttara nange dibe orohot perfect bhikkhure bondona gurinei guri hoyede Somrat Ashoke. Te bhappede ei Buddho dhormogan hoito ekdin Bharotottun lugi jebogoi. Mui do hono umor boi dokke powerful guri no them, teleyo ekdin do je mora puribo. Somoy bodolle, bodolle, bodolle oi pare Bharotottun, jehetu hudukko manuj je bekkun mule sum udi no jan do. Se Brahmon, se iye badigeni tara do ekkore target guri agon, homole pej dorabo. Se tarara Brahmono dhormogan pude tuli de Buddho dhormo prochar oye do. Bekkun do ar no tebak, hissu do je agon. Ekkore sile uro sap dede dok guri se agon edokke guri. Sujog pele dhoribak. Somrat Ashoke de ekko somoy ebare Buddho dhormoganittun lugi jebaregoi. Te Bharotottun lugi gele hingiri obo? Senotte ei dhormogan bana Bharotot, Indian subcontinent-o bidire no tenei. Iben durot gurinei prochar gorana dorkar. Te hi gocche? Sona ar Uttara Orohot bhante bore bondona gurinei guri hoyede, "O Subornamoy mokke jagoi jo, pugo mokke bhante lok. Bohujona hitaya, bohujona sukhaya, lokanukampaya, o poran bolar, bohu bohu poran bolar suk aro mongolottei, lokanukampaya, ei songsaranor proti, poran bolar proti, manuchunor proti onukompa, doyeli koruna jagene jagei dhormogan prochar guribattei Somrat Ashoke prarthona gocche de dibe bhantere. Te Subornobhumit dhormogan lungegoi Burma aro Thailand, Laos, Cambodia, ei South East Asia, iye bore hoide olode, ei group bore hoide olode Subornobhumi ei jaganire. Tara ejo song dhormogan loi agon, o. Bhabi so, Somrat Ashoke jodi se dhoronor ekkan durodorshi no tedo, far sighted no odo, Bharotottun lugi jana loge loge Buddho dhormogan sej oi gelun doi di. Hintu Barmichchune ejo tigir ageyon, Singhaligune ejo tigir ageyon, Subornobhumit ejo tigi age. Jar phole Bharotottun lugi geleyo, atte gurinei se baji agede delagun se dhormogani. Aro ama idu atte guri ejer. Bharotot oi Bharot olli do. B R Ambedkare 10 lakh munuccho loi je Buddho dhormo grohon gocche, hal tattun grohon gocche. Chandamani Mahathero, Burmese bhante je olode sibe, Chandamani Mahathero, ei ditiyo Buddho dhormo jagoronor je ekkan je juar eje goi Bharodot. Burmar contribution olode ekdom enormous, incomparable, honodin mabibiye noi. Chandramani Mahathero guru taguro tole bojine boji, B R Ambedkar jigunore ecche ami New Buddhist hoi, eh? Mahabodhi Mahabiharagan andolonottei ami nak seberak jara traditional Buddhist agi, ami hona gor boi agide. Palle donde tara, ikkunu. B R Ambedkar siccho guni un bek pakko tara jor guri guri palle donde, oh. Tumi do siyen jara jara intellectual, tumi tara hobor peba, sa hottoman dol ham oi jeyegoi. Te se guru tagurbo, Ambedkaro guru tagurbo honna elo? Chandamani Mahathera. Ei se obodanan huttun? Somrat Ashokottun dhurinei singiri je jai. Ei dhoronor thik senne ajol Buddho dhormo paleye gom manuccho hona. Ekkan hoda agede. Bhogoban Buddho hotte, "Attahitaya ca patipanno parahitaya ca." Je manuccho soyong dhormoan palai mongolotte ham gore, aro poran bola mongolotte dhormoan procharotte ham gore, ei sibe olode ekmatro begottun bej ajol ek nombori Bhogoban Buddhor siccho bo. Senotte Buddho dhormoan bile bana mui palang, hudukko alsi manuj agon de si. Hi hiyongot jana pore, hono mondirot jana pore guribakke igun alsi je sigun sederenge par saiten noi sigun edokke. Hiyongot jana pore monan gom dele, o, ei, monan santo ole oye. O ma, Onath Pindige jodi siyan hoi hoi te do alsi gurinei de. Monan gom oide mor oye edokke sederenge guri te do. Te jodi iye, Onath Pindige jodi tar jodi iyegan Jetobon Bihar bani no dido. Bimbisar Raja Bhogoban Buddhor dhormo desona suninei tumi Srotapotti margo phol lab gocche. Nirbano dhormoan eto je suk, eto je santi, trishna hoi goranar jodi ekkan promod je priti, iben boi porinei pori manyo dhormo desona dinei experience gorede jinis noi. Trishna hoi goranar je santigan, certain trishna samyojona hoi gocche, Srotapotti margo phol lab gocche. Degette, Bhogoban Samma Sambuddho dhormoan eto je santi, eto je suk, trishna hoyor je eto mongol. Ei dhormogan do hi bekkune pana dorkar. Te Benuban Buddho Vihar dan gocche de, honna dan gocche de, Bimbisar Rajai. Ei dhormogan begottun bej manye, bejottun bej manye pana dorkar. Ei jinissen babinei babi bhikkhu songhor dhormo prochar gotte jut obatte, dhormo palon gotte jut obatte, puran bola idu jadi jadi dhormogan lungi pellotte Benuban Buddho Vihar dan gocche de. Dhori so Benuban Buddho Vihar dan no gurinei iye jodi thedo, Bimbisar Raja, monan gom ole, oi, hiyongot jana pore, oi, guri thedo. Te bhantere siyong diye no thedak. Onath Pindik no thedo, Visakha no thedo, uboj mori thak bhante soromon. Na re, te dhormo prochar hingiri odo, seba guriye no thele. Senotte, of course, monan gom ona do thik age. Hintu ejo song perfect noi se manuccho. Dhormoganore arokka oboladi gobin guri jokke bujibogoi, gai gai ta moddhe moitri koruna jinissen eja poribode ar poribode ta monanot. Gai gai manucchun dele sip puribo. Mui je dhormogan bujjong, heyong, rojjan, santi guri agong. Iguneyo pedak, iguneyo pedak, tara dukkoni, hottogani, jamelagani dur oi jadagoi, ei dhoronor ekkan chetona jagede. Haron ta sokkun puttonde aloko utpadi, bijja utpadi, jnana utpadi, oi je oi de tar udapadi. Bidde utponno oye tar, alo utponno oye tar, gyan utponno oye, progga utponno oye, te ekko por oi jeyondoi ta sokkun ondogarot dur oi jeyegoi tar. Te han manuj jokke nahi huluk pani majo je annye guri dipilik dabalak goron, edokke guri degonde ai tara, bejara hi gorer sode bo. Te tara koruna jage. Jemon hi annye guri example loi bujiba tumi. Tui ekko gom sobol manuj, dol ekko boli mondo manuj. To udonot chairot boi agocche tui olor santi gurinei guri. Tui ekko doyeli, tui ekko korunaban. Abada guri hi ekko han manuj ecche. Te ekka dem demelak podot hudu iyebo lodikko loi gude gude, gude gude jade. Hudu ekko silot guttet ujottene brat guri bengsa guri pocchegoi. Tui jodi hati to monanot doye jodi sympathy jinissen thaide oi, chairanottun udi jene je hannore tulibe goi na no tulibe goi? Aha, to monanot jaibo de. Sade ye mo sokkun por agon henette, ongo protyongo dol age henette. Mui do enne guri uju do he murguji no gorong. Bejara hana oyo so, sokkun nei, ekko guri lodikko hokke hokke jade jade, ego duje tenga padagano ranga sikchik gutte bo duj macche, bengsaga murguji bologoi sip puribo de, te tui tulibegoi. Ta lodikko aro ta attanot gojei dibe, dole madigini ekka jari dibegoi. Aro judi tenga poije hoi ekko ole hudu jatte da hoi hai, auto ekkan toge tagai padei dibe de bo de, de dare ekka dibe dagoi bejara sip pure bara oyo. Ajar he de tengano ga gutte bot, hobalano ajara jeye, goda pire peye, ei koruna jinissen jai pode. Te tui hi sogot bojje, hanar sen ta kormo phol, te moribo baje mui hobor no pang. Sigun dhormo no bujon, sigun ek kuppe se ek gemme sigun, sigun dhormo no bujon. Ei dik sidokke olode, no lage hiyongot jana, hi hiyongot jana lagette, hi. Oma, bhante soromon seba gorana no lage. Bhikkhu soromonore dan dokkine gorana no lage. Jedokkon porjonto Buddho sasonot bhante sromon baji thebak, Buddho sason sedokkon porjonto tigi thebo de. Bhante sromon ranga habor ucche manuj Buddho sasonot jedokkon porjonto tigi agon, ei sasonan bile Buddho sikkean sasonan sedokkon porjonto tigi agede o. Ecche more ekka sode. Hon hudugo Mizoram-o dema demme muro murittun ecchonge. Ecche diyen ekkan ole Buddho hoda hoi dongor liyo. Te toma moddhe do homba homba manuj ago. IAS ago, IPS ago, PhD ago, minister ago, MLA ago, hoda hode engineer ago do tumi. Homole jeyo je dhormo desona di. Jei no paro do. Bhante oye henette possible oye de o. Thik ami jokke lega sikke 40-50 jon ekko class-ot. O, idukko manuj. Mo somajjegun bek jamuk hoite heha gega, posa baloi heha gega, mada jobor boi ikkunu jaro jauluk agonde. Te tara homole dhormo desona di pacchon ni toma idu. Othoso ami ek loge dangor oye, hara oye, hoda batta oye, iskulot lega sikke, dondi parapang idu, Santi Moitri Buddho Viharot, hono ekko mo classmate-e dhormo desona long pant pinne gurinei. No dun. Tar ghor iri berale, mo mokkoi thei no pare. Mui bu okto okto honge, "A pholona, a tui hi hingiri ekka degayo nei, hi hongot ekke olor ekkan dubulo here guri dibar aja nei to. Singiri parang Buddho sasono ham solibo." Uma, maj dige thei no parocche, din dige thei no parocche ai. Majedi majedi ekbar hi hongot ejana dorkar. Bhante no parongge bo. Ode bo bhatto no hei no pai, sitte sabo sei no dili, bhat rani no pare ode. Singiri agonde mo somajjegun bekkun edokke gurinei. Ode bo guro bo ekka hi kuckucche oye, ei retto bo gum jei no pai, amone no tele, bhatto no hei no pai, he gore. Te sale ami idukko manuj, ballo kalot sidukko manuj, ekloge dega oye. Hoi tara tomare dhormo desona hoi di paron ni? Nahi tumi ole jei paror, bekkun long pant pinne, pinon pinne guri teleyo. No paror, ja gor giritti mokko sideloi, songsaro sideloi te banney, banney gurinei. E bhikkhu oye henette hono ala bola nei, nei ole nei, tini suloniyo nei, bek sej. Bhikkhuno hudu side sojja. Ei tena dhormo desona dende possible oye goi. Ho? Bondhon matre, bana jeye matre, bondhon matre dukkho. He ha ge ga, munuchchoro moye jalor hi sima age? Pogun ekka ujulo dok her gaj hei pare para oile obo. Ekkore no parim ar bhante om boide, bhante om boide, bhante om boide, hudukko dayok se agonde. Her gaj hei pare para oyon, BA pass oye, onek no pobo BA pass oye, jibo. Sagori ekkan, sagori ekka dugei di pattung Tripura ulle ole. Ami do hode Mizoram ekkan jodi sagorit borei di pattung, edare ekka jodi guri pattung, oi Tripura ulle ole bokke ekka sagori dugei di pattung mo pobore. Idu kiri hobak. Ha, no parong ge bhante, posa bagune sagori dugei di no parong. Idu kiri. Te sen oi gelo goi, ikkunu sagori bagoriyo pelak. A pudobo sidi oye ikkunu, mo jibo hatte bodi, mo jibo hatte bodi, hatte bodi. Mo pobotte hudu ekko bo animbo, emon ekko bo animbo, more ba ma dagibo. Da ikkunu trishna. Emon ekko bo pedung, obedient, jara ye mo jibottun bej more hoj pedo. Ba ma dagibo mui di guri nadin ekko pem, morotto milebo ekko, mile nadin ekko pem. Aro trishna arambo oye. Bo ole hotte ekka guri bile her gaj hei pare para oile te bhante obo goi. Ar se poredi dangor oye hotte ekka sagori dugei duo. Aro ekkunu hotte, bo ekko hedu pembo, kolpona arambo oye, tinno nadin obak, building ani ittur obo, ei se gurinei. Sej porjonto boboyo pelo. E bobo ani palle obo, ekka ghor rakkullo pele obo de. Mui ekka bhante om boide. Dayokkunor ham de udukke hobakke. Ikkunu hudo obo ecche. Bana bo ani dile hi daitto sijjai, nabolok posabai, iguni hono no bujon, buro no tele, unno tai, gunno tai, amone no tele, ghor giritti jamela, se aro ekkan bahana oi jeyegoi. Ikko hi obo, se anyo tette po obakkoi. O, ghor sari no parongge, mo bobor, mamar bo po obakke. Edokke de, sudo nei oye de, edokke dokke. Se anyo tette po oyo, pude paro yo, pudelo. Ai paro do, iye na bol, hodokkani hobe tui, bo bile her gaj hei pari dak, sagori dugei didung. Buo pele bile ekko pudo pele obo, jame pele obo. Aro bile sittibo nadin oi palle obo. Ai, iye hon noi joj. Bhante hona hoda bad, otto sil dora inyao. No parongge, bhante no parde. Uyo bu, dadare hanan de retto bu, gumottun no jagon bu. Mo pobo loi bobo. E se ekkan solona no puro oye tomar. Homole oi paro oide bhante. No paro gi, edokke gurinei. Dadare bo hanan de retto bu amone jage no dile no. Hi to kum jan hijeni mo pobo loi bobo, mama loi baba. Edokke guri. Se ekkan trishna. Solona parang puro oide munichoror. Ajole obar mon nei. Jigune obar mon tarar sedokkani mone pore, sirit jebak koi de tara, mada muk dorinei. E siyan. Bhante soromon oye henette possible oye, bhante soromon oye henette Buddho sikkegan thigi agede. Senotte hi guriba tumi? Bhante soromonore sroddha gora pore, meye doya gora pore de. Hi, hello do bajare nogore jebai hon. Hi, hello, how are you? Ei se do jebai hon. Iyen ekkan just formalities edokke oise hoide. Edokke bana bana ugure ugure hi, hello, lip service dinedi Buddho sason thigi no thai. Bhikkhu soromonot thigi no than. Hon dayokkunor darai thigi thai? Je manuccho feel gore ba mo poboloi jibon ek togade mok togade ei boyojot ada mora songsaran daro iye oi jeyegoi, jaul oi jeyegoi. Se jagat je ei bhantebo hul murene murene sonyasi one bhikkhu oyegi sahoj noi do. Onegor tomar moddhe puoji hi gotton de? O, ekka sagori pedung, sagori pedung, ekko bol odung. Ba hi mon ekko dol odo, majon odo, ese odo, hub gom odo, mo hoda suni do mileune bor magodon de. Hintu se jagat ekko manye hi bor magette, jibe bhante oye te bor magette. O, mui bhante oi ai. O, dayokkune sil paledak. Benne belle batti engar mongol ok, babe mai hocche no bajadok, nege moge suge thadok, dhon sompotti gom ok kamona gorette ekko bhikkhu hi. Hottoman dangor jinis na. Ei senotte bhikkhu songho jedok bulon baji thai, Buddhor sikkegan sedok bulon song thai di. Senotte Buddho dhormo songhor proti sroddha no ecche bade mui bile ekkere real Buddhist bile Facebook-ot je lamba lamba maronde je madi ugure no eje. Ekkore ekkore birat birat topic. Dawan ele dawana pagacche sigunor mot goloj. Huiski bodol je sigunor de. Ei Facebook-ot debate gorana mui ini ebarot bondo gocchong na. Changma loi debate gori no paribi. Hajar soddo bul ole emon lamba guri guri obo, e te okillo, te jajjo, obo hoide edokke gurinei. Je bujiye je bujon, mor jen ekkan hobar age, mo gyanot jen ekkan hatte video record gorilung ba status dilung, se baredi mui ham gorongor nole bhabona gorongor, bondona gorongor te ji. Lamba suguro comment guri guri bujei dibar mottun ar alsi gore. Karon eto boro social media, tui na hocche sil palenei. Tara de dokkon modo pujot bu agon obol, tara somajje somajje derang marodon obol. Ei sottun dibekke lamba guri comment an, 12 sur, 18 sur made hure noi je, birat birat mohageni hoda. Igun do Buddho sason no tigi. Buddho sason sei dayokkunor darai tigede, je dayokkune bhante soromonore meye doi guribak, dan dhormo guribak, abode bibode ringi sebak. Bhante osuk oye hole puranan dum dum gore tattun jadi hobor dora jebatte. Office adalot geleyo ekka suti ok, ekka suti ok. Gorot no jade ekke hiyongot jembe. Sunyonge bhanter bile hi ecche jor hotte. Ei jinissan gagai feel oide de. Ei dokke guri feel obode tomar gagai dhormogan bujile goi. Senotte sukha sanghassa samaggi samagganang tapo sukho egottore guri te palle dhormogan sokke ami prochar guri pari de ai. Ei Somrat Asoke jedokke far sighted elo, dhormoganotte bappi, ei Buddho hotte je nije palon gore, bobissote dhormoganotte. Amar ekkan problem hi oide ekku je Mizoramot. Onek manuj jume jume edokkore hile hile jagat tande manuj nijo dhormo sarinei pore dhormot jandoi. Idu Tripurayo gotton bile ye mui sunyong. Dejo siduyo lamba dari dari guri si tinen seran sagolo dari, munucchore ekka sajene Changmare Musulman olegoi. Seran bechchan guri jodi aj piringot dari, tokke ekko dibik, ekkore debeda oi jan jodi dokkani jar oi, siduyo agon si. Senotte amattun chesta gora puribode. Ei Buddho jatigun agon hene yo, bhanteguno agon, bhanteguno agon hene Buddho jati. Ei barayo ami dhormoan hingiri prochar guribong, aro ekka bej hingiri lungi dibong goi. At least onyo jado manuchun, onyo baro manuchun to idu ani no parleyo. Ama jado manuchun baredi nigili no jadok, ei sidegan hingiri guribong. Iben prottek rajnitik leader, prottek gom babi pariye, ekko visionary Buddhist monks, bekkunottun ei jinissan gobin guri babana dorkar, strategy lonei loi ham gorana dorkar de. Amattun ham guriye manuj lagede, bana bana lecture diye noi. Lecture aneyo bej diye ama Changma-une jidu obak se. Idu oleyo se ye obak, je se ek ponga sidol heye Changma ye. Bej bor, bej bor ettom noi, je se Changma Mizoram, Tripura, Bangladesh ho, Tripura ho, Arunachal ho. Ekka ekko bej kom ole oi pare, main main jinissani prai mili amar. Changma-unor ek ponga sidol heye dangor oye, singor amar bek iye gurinei. Senotte lecture diye eneyo bej agon ama sidu. Ekko ekko doctorate lecture dena ole. Hom hi age ama sidu practical field-ot, grassroot level-ot ham guriye munichor lagodonde amattun se anya. Bhanteyo hom, dayo hom, edokke gurinei. Amattun sedokke bhante sromon ba dayok dayika dorkar oyede Buddho sasonotte ami ham guribong ei jinissan. Ama manuchun onyo dhormot convert no on doi para. Iben ekka side gorana dorkar se. Idu onek bujo oye manuj agon, mui je hobor long do. Agone idu onyo dhormot jadon, aste aste oi jadon doi. Ei jinisseni hingiri rod guri para jai, ei sidegan gorana dorkar. Onyo dhormo manuchchune sadon de, Mujurmane hodon de, ami ama Mujurmanan hingiri baribo, hingiri baribo, hingiri baribo. Christianune hodon de, ama Christianan hingiri baribo, Hinduye hodon de, hingiri baribo. Ami Buddhistune hi hotte? O, te olode sok hatti, te olode sok hatti. Aro sok hatte hi hotte? E, te sok melli, te sok melli, sok melli. Sune ye Changma unottun hi sok hatte aro le sok melli. Edokke gurinei. Eni noi. E buddhi nei, gyan nei manuchchoror ini degede ini. Visionary manuchchoror se nilo iyene. Buddhor siccho ami, Buddho bhikkhu, aro Buddhor dayok, nirban podor pujari, nirban pod adi jeye manuj. Ittur oi ole ama iyegan. Hi sok hatte ar sok melli. Buddho do je ekko na. Senotte amattun hojpabi guri thana dorkar, egottore ham gorana dorkar te. Jahok, sen ekkan. Te ikkunu do bej do hobar ar no degong, se poidene lamba oi jebo go. Kothin Cibor Dano poidene. Benne do sroddheyo bhante dol guri mide guri hoi diyo Kothin Cibor Dan. Ibe hoi bar otte Kothin Cibor Dan toma idu? Total hoi polla otte? 20 polla. Tar mane do ei Kothin Cibor Dano agediyo 19 polla tumi sunyo obo Kothin Cibor Dano bornona hoda o. Je se Nagito Stobiro hodani, je se Bhogoban Samma Sambuddho gathagun. Tobuyo je hoi ekkan hoide na ede. Ek somoy Bhogoban Samma Sambuddho ek jak ek group of monks oi te hi oye? Oi je bhante do hoide do benne, je seni repeat gorana ye se hoda hole. Oi je Onobotokto horodot Himalaya sidukko dol poddo phul bola porot jeinei jei Kothin Cibor Dano pholo hoda bornona gorelloi di. Honna? Nagito Stobiri. Bhogoban Buddho bocche gombhir guri song moddhe bhante hi hotte? Purnima sananore jedokke guri nahi taragune bere sero palla guri tan singiri bocche de Buddho. Orohot sorobidge orohotor song moddhe. Te bujei de iye Nagito Stobiri hotte. Sigi Buddho somoyot, ekko somoyot mui Kothin Cibor Dan gocchonge emon sroddha loi. Ei ciboran bhante dagi urodok. Ei ciboran urinei uri bhante dagi moja hamorottun, hugi hamorottun bajodok. Rodottun jorottun bajodok bhante dagi. O lojja nibaron gorodok bhante dagi. O ei ciboran urinei uri bhante dagi brahmacharya jingani palinei silot aro gobin odakkoi. Somadhi proggat gobinottun aro gobin onei oi tara nirban lab guridak. Emon ekkan sroddha bhokti loi dan gocche. Ei Kothin Cibor Dan dan gorongotte ei dananor punyo phole mui jene jonme jonme honodin sera no payot no jonmangoi. Tobona gorette mone hone. Jabot nirban lab no gorong. Nirban lab gorano do ajol uddeccho. Hoito iyo jibonot do honotte nirban lab no gorer. Ei danor phole mui nirban lab gottung. Hintu nirban lab guribar agedi jedok bar mor jonom odo, jidu jidu jonom odungoi, uccho hule mane hule mane sompotti, debo hulot debo sompotti, tojim puro guri mui pedungoi. Honodin sera no payot mor jonmo dharon no odo, honna hotte, Nagito Stobiri ago jonomot, sigi Buddhore bhikkhu songhore dan gurinei. Ei danor, Kothin Cibor Danor, sroddhar danor punyo phole nirban lab ok, jabot nirban noi, debo hule debo suk, manuccho hule manuccho suk. Aro hi odo, sari upayot, emano huli, predo huli, osuro huli, norogot, honodin mui jonmo no odungoi, kamona gocche de. Senotte jara jara sroddhai Kothin Cibor Dan goccho, bhokti jodi edokke kamona gorede, pai oide. Ei se Kothin Cibor Dan gocchong gurinei mui honobar norogot no jang. Nahi eman posu pokki oyongoi, nahi predo hule jonmeyongoi, honodin opayot no jonmeyongoi. Debo hulot geleyo kolpotoru labi debo, debota. Munucchoro hule geleyo hoto raja, hoto moharaja, dhoni mani proggaban oyongoi hotte. Sot Bhogoban Buddho gombhir guri sommoti dette ai, oi Buddho yo suni age, Nagito Stobiri ei pholani peye gurinei. Aro hi hotte? Ekko manuj, Bhogoban Buddho hotte, Je manuccho bili sroddhar sohit kothin sibor dan goribo, sei manuccho bile debohulot geleyo kolpoturu lab gore oide. Ei je kolpoturu je dan goro tumi, kolpoturu mane emon ekko dibbo gaj, sorgo sidu punyo bole manye jonman doide. Monanot je hono ekkan wish jakke, tar aja jakke, se kolpoturu gacchottun siri siri oide bile se, edokke guri. Ei kothin sibor danor mohapunyor phole munussore debohulot jeneyo tojim puro suk sompotti aro kolpoturu lab goron doide. Ei munussoro hulot jonmileyo, sei munucchorunor emon dunosali bobasali obakke, sot sot hajar hajar bhikkhure icche puron oi song dan dhormo gorileyo mo tenga bekko ekka hali olode bile bank balance ekka hom olak hoide se sidigan gori no paite. Sob somoi tip tippi dhon dolodor odhikari edokke guri. Soyong nije icche puron oi song bhuk sompotti bhuk gorilo te, bap ma seba gorilo, buro buri seba gorilo, manjore dan dhormo gorilo, tobuyo bile tar tenga poije bhandarbo, dhon dolodo bhandarbo honodin no home. Mui jodi ikko honge oi upasok, mui ekkan hiyong banongor, 10 lakh tenga dena hole sobbo manye paribek ne? No paribek. Agede sibe yo hono rokom 10 lakh tenga agede, bai, bhantere jodi 10 lakh tenga bekkun donge oi, ejette majot gari EMI-un huttun dim? Po sabagun hostelot toyongoi, majcho gele borei diye porer, AC degan gora pore AC. Karon porjapto noi di. Hintu kothin sibor dan, sroddhai dan goranar punyo phole manuj emon bhogosali on doide bili, icche puron oi song dan dhormo guri garai, soyong nije bhog guri garaiyo, tenga poije budibo je side no obo tar, unuo no obo, side guri no oye dhon sompotti te lab goregoi, se hoda hotte. Te aro hi oi? Kothin sibor dan labi, mane iye, dan goriye hono ekko upasikai. Te jodi kamona gorede oi, "O, pegatto iyar mor ei mile jingani." O, bekkunottun noi. Ei gathabo bujei di jana pore, manuj confusion oi, okto okto bujer goron didi. Kothin sibor dan gorile bile mile jonomottun morode payo hole ek daitto ragode, siyen ek dal je guri bujei di no pare. Iber ekkan explanation age. Eh? Bujei diye bo jodi gome bujei no dili, suniye boi habak jabak guri utte rag ude ek daitto. Uma, mottun morot ebar mone noi, mui hitte morot em boi mone mone dan guri garai aro. Ibenor orthogan olode ei. Hono ekko miler mile jinghani loi ekkore pegatte oi jai oi. Onek somoyot debade durbaga mile bejara. E songsar do ene dugo duk, jonmeye dorinei. Bo jene jei emon ekko ohoballe bojong nek ekko peyegoi, jare ye modo hur jaro ye deng ar paji hara oye. Alsi jaro ye olaire dile no hai, dokke manuj. Aro degonore hi obo? Bana bhat hei no pare de, aro hudor ham no goribo, belle bana bhat hei no pare, te mok pide doribek siune de. Mot hebakkoi, ene batte sodorchi, uju surung Changma hodani no janon de. Ek joga hure di joga hole emon Ingreji hobak siune jilot no baje. Te belle bhat monot no goribo, mok pide doribek, jauluk goribek, hosto haibak, hodola haibak, sindebak. Hudukko miley seni, e jingani agon se sanye ma bon dugi, e dhoronor ohonkari, dussil, bojong, durdanto morot pele miler jingani sej. Hintu thik todrup aro emon ekko hottal bojjan ojamin mile peyegoi Bhogoban benenet golle ittun oi soileng tajang suni. Senne agon je ek dagi mile. Don dala morotto emon madi gili ta haman te gore, tenga poije amar lokki harore hissu no hoi. Milebo ojolot utte utte, emon ojolot utte, nekkore gidi gutti hoide hissu bagini ar bek uddor guri rai thoi di. Se dokke mile, hottal mile pele jingani jeyegoi. Sette mok loba de loba, bana bana dol dene de je ekkore bile makeup guri ecche bile dol boloni heno pagol no oba. Munissoror ekkan jinghani decide gorana, oma mokko gom no ole se. E mileguno sengi. Bana bana ekkore bong pecche indi undi pet mat ba ekko ekkore pudok dok degong degong guri pen ekko pini pecche ekkore hakke indi put hakke undi put. Edokke morot toge bagoi dugot poriba. Ham horoj bap ma hoda hissu no sune giyode bana mok pidi paribekke ye mok hei paribekke ene mono morot. Senotte morot dar. Aba ekko to baba. Ui sej, oh, gebo jeyegoi moddhe je sobabo. Jao gai, sen sittur no obong ar. Senottei hudukko mile agonde olode nego hosto hade hade ekkore ghor giritti songsaro pressure load bugi thakke thakke birokti feel oide. Mui ar ei mile jinghani no sangar, ekkore ejette jon milegoi. Mile jinghani ekkere noi dung ar morot o dungoi, edokke kamona ejede onek miletto. Ei se sroddha chitte jokke bile kothin sibor dan guribe, ei egeme bhokti bor magonde je, "O Buddho, Dhormo Songho, ei kothin siboran mui je dan gorongor, ei kothin siboran, ei kothin siboran bebohar gurinei bhante dagi suge mongole thei pattak, margo labi odak, suge santiye Brahmacharya jinghani hade dhormo palenei mukti oi jedakkoi. Muiyo ei kothin sibor danor moha punyo phol lab gurinei guri iyo jinghanot je mile jinghani ekkore tide oi gelo goi, mor ekkore pebar no sangar. Ei hoite jabot nirban lab no gorong, jonme jonme morot edungoi," edokke guri jodi kamona golle sigunor bile aja puripunno oide, se hoda hoide Bhogoban Buddho. Jigunottun icche oi sedokke guri bor magon morot ebar loi, tara morot ei paron doi de, se hoda hoide. Jahok, iben sittur. Te aro ekkan olode mor, amar Abhayadana Forest Monastery hoda briefly 4-5 minute hombe, te sej guribong, 4ta baji jeyegoi bile hodon eneyo. Abhayadana Forest Monastery ama Changma jador nagojol guribar, bugojol guribar ekkan sompotti, bekkunor sompotti de. Se hiyongan Mizoramo sidu Homolanorottun 5 kilometer durot, ekka jaro bidire niribili poribejot, ekka mon muro poribejot, mo leadership-o under-e banana otte. Ei hiyongan North East India-t jidukku Theravada Buddhist agon, ei North East India-r moddhe begottun bej dangor Theravada Buddho Viharan olode Abhayadana Forest Monastery olode. Theravada Buddhist onek agon North East India, hindi se moddhe Changmagun ekko jat. Onek agon, kuti kuti onek edokke Buddhist agon North East India-t. Hintu begottun dangor Buddho Viharan je ama Changmagune baneye, je ami baneye, prottek munissoror ekka huji ona dorkar no age? Ei hiyonganor lambagan olode 153 foot. Mone goro ei Dharma Sabha hall-o jittur jittur oye almost dibe haja ecche. 153 foot lamba, padacchegan olode ikkunu polim olode 77 foot, aro ei gurinei bagi olode sen banenei. Actually, 193 foot, noi, 93 foot te noi actually. Padacchegan 93 foot, digellegan 153 foot, edokke gurinei ama Abhayadana Forest Monastery-gan ikkunu ground floor bo almost sara do noi, je jadi sara obo edokke ekkan aja guri para jai. Se hotte mui hi gorong, jidu jidu jang sroddhaban, sroddhaboti dayok dayikkanore appeal goronge, ei sompottigan gai gai mor noi, mui do hoibo bojor bajim. 10 ba 20 bo 25 bojor otirikto bajile bajim. Iben do hon mui jabot bore no nim hono, iben ekkan amod purti gorede jagayo noi. Borong ami moranar poreyo hoyek century song jenot bojine boji debo manobe Bhogoban Buddhore pujo guribek, ibe ekko punyo phol. Hiyong dan gorile bile din ret punyo oide. Bhogoban Buddho hotte de. Haron Buddhore bana dinot pujo no gore, redot o pujo goron, debotayo pujo goron, senotte munissoreyo pujo goron, henette ret din pujo goron, henette hiyong ekbar dan gorile din ret punyo oide. Senotte jara jarattun mone hoi ei hiyonganotte dan dokkine di paribiyo. Oneke do manuj ghor girittit posabare thik tomok oi ai jinghanit onek kisu ham guri jeyondoi. Ei dhoronor manuj somajot onek lak paise. Ikkunu ajol ham hi age? Posabatte ghor girittitte do onek tumi ham gorila, porishrom gorila. O Buddho sasonor mongolotte bile hiju ekka ham gorong. Hoito mui omuk bhante, somuk bhante dokke gurinei dol ekkan dhormo desona dinedi manjore hoito mon golei di no janong mui. At least pholona bhante, omuk bhante ba dhormo hamotte hiju dan dokkine do mui guri parong. Dhormo hoda hoide na do hono bekkunor ekkan possible oide jinis noi, bekkune noyo jane iben. Senotte nije bujileyo manjore habei di jana na ibenore. Iben ekkan ago jonomot dano parami lage. Ar dayok ole prai hom oi manje janon ei jinisseni. O, at least ekko dayok ijebe dane dokkine do mor Buddho sasonor ham guri parong. O, sale bhantire ba hiju ekka bol dong hiyonganot. Ei dhoronor jodi chetona jagile tumi molloi contact guri pariba. se hiyonganotte je jittur pare ek tela di para jai, ek tela noi, di tela do ar tin tela do. Ei dhoronor guribette mui appeal gorong, o. Ekko bhante bana bana ekkan particular poribarotte, ekkan adamotte oi no pare. Ekko bhanteye jidu jidu dhormogan lage, dorkar oye, porane mager, sidu dhormo desona degoi. Jar karone Dipon babu more ecche phang gocche hene, ecche mor idu ejana sombhob oye. Thik sedokke ekko bhante nahi sorbojonin poran bolatte mongol kamona gore, dhormo hoda hoi degoi. Thik sedokke ekko dayok olode, mui bile bana Goinama Santi Moitri Buddho Viharor dayok, bana ibot do mui dan dokkine guribe, bagi hissu hobor no pang, siyen oi no pare. Senotte Buddho sasonor ham jidu jidu oi, sidu ekkena bol duong, ei chetonagan jigunottun thai, sibe olode Buddho sasonor ajol dayok. Hi, dhormogan tigibette do bana bana idu ham gurile noi na, various way loi ham gora puribo na amattun, je je ham gorer dedicatedly hor pele, je jingiri pare bol dedi gorana, iben olode ajol amar ekkan ham obode. Ecche Buddho sasonot hiyong no thedo bilinei, bhikkhu songho no thedak, bhikkhu songho no thedo bilinei, ecche Buddho sasono tigi no thedo, dhormo hodani ami suni no pedong. Senottei hiyong thana amattun sangadik dorkar age. In fact, hono ekko manuj, oni, je onege toma bap ma gune, atte boronga gune tumi ittur songsarot ejana pijedi onegor gam, porishrom, oto kisu dukko hosto mije lage. Onek bap mai ton pat beji beji duk gori gori, hostor gori gori posa bare lega sigen, ba atte boronga nadinore lega sigen. Hintu somoy bodole bodole ikkunu nadin noi bile dol iye oye bile ekko somriddhisali manuj oye, jone done bile halloi, posa baboi lega sigi sagai bile dangor digol onei oi suk buk gorer. Bappo mori jeyegoi hintu, mabo mori jeyegoi. Mui gari loi berangor AC bidire. Otoso ei lega pora, ei portfolio, rajnitik khomota ba minister ba MLA onar pijedi, PhD degree holder, professor onar, engineer onar pijedi baba hoto gam pelli, mama hoto gam pelli, aju hoto porishrom gocche ghor giritti dol obatte. Sei aju ekko mara pocche, mama ekko mara pocche, mui bongongor gari loi aram guri. O, sei baba surone, mamar sorone ekko bile pillar sponsor guri dong hiyongot. Donation chart ekkan thebo, omuge ta ajur mongol kamonatte hiyongotte ekko pillar ekko dan gocche. 50,000 rupees ama sidu ekko pillar dan gurile bor hiyongot, bor post, edokke gurinei siyeno dan guri pare. Oneke manye mo pubor birthday, mo jibor birthday ole 1 lakh tenga uron, edokke manuj than, 2 lakh tenga uron. O Buddho sasonor mongolotte ekko bhanteye jodi sara jinghanigan di parede oi, o, mogo side nei, puo side nei, ghor giritti side nei, jibono side nei, hissu side nei. Bana bana Buddho Dhormo Songho sikkegan hingiri manye pebak, ei side ar Buddho sason unnotir side. Tar mane mo pubor ekko birthday-tte 50,000, 1 lakh, 2 lakh, onege aro bej khoroj goron. Mo pubotte bo anongotte, o, 20 lakh tenga khoroj gocche, pandal ekko emon dol guri baneye, 5 lakh tenga bile Bangalune loyon de. Hintu sei jagat dodong ole icche golle, o, hiyongotte 1 lakh tenga dong na 50,000 ba, edokke je jittur pare. Edok guri baba nange, babar in dedication to my father ba late mother, edok guri jodi bap mar sorone tumi jodi ekko pillar bana ole sittun bejo jodi sponsor guribar mone hoide oi, jot jeinei je hajar hajar manye punyo guribekkoi, nangano thei jebogoi, punyogano obo, sritigano thei jebogoi. Edokke mone hole tumiyo mo loi contact guri pariba. Onek manuj ghor giritti dol guri gara bek ham oi jeyegoi jibonot. Se dhoronor manye je chesta golle, chesta golle je ekka ole pare, hoito 50,000 no pare de aite, hiju do pare. Edok guri Buddho sasonor ham gora puribo. Ekko dayoge hajar 1 lakh dok ar 2 lakh dok, 5 lakh dok. Hintu ekko bhante do sara jinghanigan dede, iben sadharon tyag noi. Ei jinissanore sroddha guriba, ibenore respect guriba, iben sadharon manye guri no pare. Senotte ei hiyong danot jodi hono jone bagi obar mone hole, tumiyo sale molloi contact gurinei ei pariba. Ejo sale ikkunu ami Buddho dhormo procharo hoda sunilo, te Kothin Cibor dano pholo hoda hissu sunilo, Abhayadana Forest Monastery hoda sunilong, o. Dhormo hoda hitte sunona, seni bhante daittun sunine suni amar monor hajor haja jedogoi, emon ekkan songkolpo gorodong, goridong, ecchettun dhori mui je hono ekkan mor heyet hodat jodi ekkan hono ekkan mane bojong, hono ekkan pabo ham, odhormo ham jodi thaide oi, seni pele jene jei mui ekkan nuo jinghani arambo gurim, senotte dhormo desona sunona. Senotte ami jabot bajite ikkunu ami pledge, mane hoyekko iye guribonge ai, mo pune pune hobade, senor orthogan olode, ami jabot bajite ami Buddho dhormo loi thebong, ma bap seba guribong, buro buri seba guribong, emon ekkan ham no guribong, mane jendoi somajor, dhormor omongol oi, edokke ekkan hobonge ai. Sele bekkune mo pune pune ho, Bhante, Sangho, ecche ami ei pobitro Kothin Cibor Danor dhormo sobhat Buddho dhormo songho mujunge ecche ami hoi jette, ecchettun dhori ami Buddhore, dhormore, songhore mone purane sroddha guribong. Bap ma, sor sori, buro buri, guru thagur, siloban manuj sroddha guribong. Ami Buddhor sikkegan soyong palebong. Aro Buddhor sikkegan procharotte ham guri jebongoi. Buddho olode amar ekmatro soron. Natthi me saranang anyang, Buddho me saranang varang. Bhogoban Buddho olode mor ekmatro soron. Buddho bara mor onyo hono soron nei. Natthi me saranang anyang, dhammo me saranang varang. Dhormo olode mor ekmatro soron. Dhormo soron bara mor onyo hono odhormor soron nei. Natthi me saranang anyang, sangho me saranang varang. Mor songho soron bara onyo hono soron nei. Songho olode mor ekmatro soron. Jabot jinghanigan nijessan tigi age, tabot mui Buddho dhormo songho loi them. Buddho dhormo songho bara mui onyo dhormot dikkito no omboi. Jabot poranan baji thai emon ekkan bojong ham no gorim, je hamandoi Buddho dhormo songhor hoti obo, somajor hoti obo, dejor hoti obo, nijor jat beiyor hoti obo. Edokken hagoje holome hodai battai mone porane hono ekkan bojong ham no gorim. Ei jinissan mui ecche Buddho dhormo songho mujunge sotto gorongor. Ei sottor phole amar bekkunor suk ok, mongol ok, jonme jonme suk onei Buddhor sikke, Buddhor dhormogan palenei sil, somadhi, proggare dharon guri sorbo trishnare hoi gurinei porom suk nirban lab guri patton. Iben hone oi Buddho dhormo songhore bondona guri, bhante dagire bondona guri, mor ecche dhormo desonan ibot dujei dilung.